Si es que los juguetes del McDonald's tienen para esto, para quemarlos. Claro. ¿Por qué le has sacado un cerebro? ¿Por qué le has sacado un cerebro? Para que no piense. A ver la Odio. mía. Con la Petit Suisse. Bórrala, por favor. No la borres, Por que favor, no. bórrala, por favor. No sale tan mal. Bueno, es verdad. Bueno, ahora mañana la subes. ¿Qué va? Jorge no sube fotos. Es verdad, mejor. Jorge se las come. ¿Quieres un poco? No. Vale.